Duo tujuah Rajab mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik, aras dan kursi, naiak ka langik, aras dan kursi. Sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, di talago Zamzam. Nabi dibedah di talago Zamzam. Nabi dibedah. Dari cakuak lihia sampai ka bawah, dibarasiahkan hatinyo sampai jilah, dibarasiahkan hatinyo sampai jilah. Datang parintah dari Ilahi, mambaok burak ka bumi ini, mambaok burak ka bumi ini. Isranyo Nabi dari Makkah ka Masjidil Aqsa, kampuang yang indah, ka Masjidil Aqsa, kampuang yang indah. Langik nan tujuah Nabi lalui, banyak batamu jo para nabi, banyak batamu jo para nabi. Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi, bakato Jibrail kapado Nabi. Ambo mahantarkan sahinggo iko, engkau ka ateh seorang sajo, engkau ka ateh seorang sajo. Andak tamui Tuhan yang Eso, apo parentah, tarimo sajo, apo parentah, tarimo sajo. Alah tibo Nabi di hadarat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan, 50 wakatu Tuhan wajibkan. Dek acok Nabi lalai mamintak kurang, limo wakatu manjadi baban, limo wakatu siang jo malam. Lah sudah Nabi dapek parentah sumbayang, Nabi Muhammad sugiro pulang, tibolah di Makkah, ari lah tarang. Rukun lah sumbayang, kok indak tarang, ibaraik sumbayang di ateh ransang, ibaraik sumbayang di ateh ransang. Dek engong ka engong, lauak lah hilang, karanjang kosong dibaok pulang, karanjang karanjang kosong dibao lalok. Wah, maleh tu, lagu-lagu tu nyo lalok tu leh. Dek engong ka engong, lauak lah hilang. Karanjang kosong dibao pulang. Dek mandanga pangajian dak manyimak, kosong dibao, karanjang tadi kosong lo dibao pulang. Rukun sumbayang kalau dak tarang, ibarat sumbayang di ateh ransang. Ransang apo di kampuang awak ko? Ha? Randang. Randang. Kalau di kampuang ambo ransang ko kayu-kayu batupuak. Ndak nyaman. Tagaduah awak sumbayang tu. Kayu-kayu baduri tu ransang tu. Dari urang kampuang ambo ransang tu. Kayu-kayu baduri. Sumbayang urang di ateh ransang tu sumbayang tasasak. Duduak capek, ndak menikmati ibadah. Ah, itu syair kisah Isra Mi'raj nan ditarimo dari guru-guru. Ako dibacoan, dilaguan syairnyo nyo lalok. Tu baa tu manakua, tu paham. Inyo mangko-mangko je. Dek paham. Paham tu atau takantuak? Paham. Iyo mangko-mangko je. Paham buliah takai ko, tapi jan kalua aia mato di muncuang. Awak mandanga lagu, yo sadiah lagu, mangko-mangko. Tapi kalua aia mato di muncuang. Ha, itulah bakaruah je lai. Ah, itu batang kisah Isra Mi'raj sacaro simpel nan dibuek sailmu dek guru-guru awak. Jadi, kisah Isra Mi'raj tu apak-apak, ibu-ibu, wakatu Nabi di-Isra dan di-Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dicaritoan sadoalahnyo. Pulang Nabi di hadapan Allah, turun baliak. Nabi paniang makan lai. Maduduak Nabi wakatu tu. Mamanuang mamikian. Baa caro manyampaikan kisah Isra Mi'raj ko? Baa caro manyampaikan ka urang banyak kisah Isra Mi'raj ko? Sabab kajadian ko luar biaso. Ndak ado metode, ndak ado caro ka manyampaikan ka urang banyak ko doh. Ndak ka picayo urang kisah kito ko. Dalam bapikia, dalam bainok manuang Nabi Muhammad, lalu Abu Jahal, lalu Abu Lahab. Maik, bako buruak nan manuang, Maik. Dek a manuang namonyo. Mantang-mantang kamatian bini, tu mamanuang. Kan urang mamanuang kamatian bini ko kan buruak manuang. Beda urang kamatian laki, beda urang kamatian bini. Kalau urang kamatian laki, buruak manuangnyo, a nan diburuakannyo? Ah, jo sia nak ka baya. Apo lai laki ko mati maningga utang. Utang banyak, awak ndak karajo, ndak karajo inyo surang. Mati maningga utang, tu buruak manuang. Kami nan laki-laki ko kamatian bini buruak lo manuangnyo. A nan dimanuangan. Si Man rancak atau si Jun? Atau si Ben? Atau si Pera? Ah, ya, sialah dipikian. Ah, tatubuak pangana ko, galau awak dia. Ah, tu urang laki awak-awak ko kamatian. Buruak manuang, Mat, mantang-mantang bini ko maningga, tu buruak manuang, Mat. Ndak itu nan ambo manuangan. A nan dimanuangan, dicaritokanlah dek Nabi Muhammad ka Abu Lahab tadi ko kisah Isra Mi'raj. Pak, ambo dikaja-kaja dek urang kafir. Tibo ambo di rumah Umi Ani. Umi Ani ko Siti Atikah namo asli. Siti Atikah ko galanyo di kampuang tu Umi Ani. Kalau di kampuang awak kan ado jo namo tu. Namonyo di kampuang contoh si Nuriah. Ha, tapi urang kampuang nan biaso mamanggia Ciniang. Ndak Cik Elok sajo. Namo, kalau bahaso awak kini tu namo panggung. Namo viralnya. Dicaritokanlah dek Nabi Muhammad kisah Isra Mi'raj ko dari awal ka Abu Lahab, ka Abu Jahal, Abu Lahab tadi ko. Dikaja ambo dek urang kafir. Ambo lalok di sinan. Sudah ambo lalok ko, tibo malaikat Jibril manjapuik ambo. Tibo parentah dari Allah Ta'ala. Hai malaikat Jibril, Nabi Muhammad rusuah sadang ibo ati, tatagun, tatumbuak pangana kini tu, sadang baibo ati, baoknyo, baok pi healing, baok pi jalan-jalan, baok pi raun, baok dak ka langik partamo sampai langik katujuah, pacaliakan ka baliau sarugo, nampang ka baliau narako. Tarakhir baok baliau ka hadapan ambo. Kato Allah Ta'ala ka malaikat Jibril, "Laksanakan!" Kato malaikat Jibril. Turun malaikat Jibril mancari Nabi Muhammad di permukaan bumi ko, ndak basuo Nabi Muhammad ko dek. Ndak basuo Nabi Muhammad ko dek malaikat Jibril doh, Pak, kato Nabi Muhammad ka Abu Jahal ko, macam itu kisah sini. Badoalah malaikat Jibril ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, ya Tuhan, ndak tantu dek ambo doh di Muhammad tu. Ambo, kalau ndak Engkau ajarkan kapado ambo, ambo ndak tahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Maha suci Engkau, ya Allah. Kalau ndak Engkau ajarkan kapado ambo, aku ndak tahu. Kalau ndak Engkau tunjuakan ambo, ndak tantu dek ambo. Di ma Nabi Muhammad tu, ya Allah, ya Tuhan? Kato malaikat Jibril ka Allah Ta'ala. Ah, kato Allah Ta'ala, "Hai Jibril, naiaklah ka ateh langik, pandanglah cahayo yang manyambua di permukaan bumi ko." Iriangan cahayo tu sampai basuo ka titik cahayo tadi. Di sinan Nabi Muhammad lalok, kironyo Nabi Muhammad tu katiko lalok bacahayo. Awak lalok lai bacahayo lo? Lai. Gigi awak ndak bacahayo be doh. Iyo bacahayo Nabi Muhammad, iyo. Sabab kalau kaji buya awak, kaji guru kito. Di siko awak maamalan kaji nan diwiridkan dek buya-buya awak, kaji nan diwiridkan dek guru-guru awak. Sabalun lalok tu awak bauduak. Sasudah bauduak dibaco doa lalok, sasudah dibaco doa lalok, dipulangan puluak ka asa, dipulangan siriah ka gagang, dipulangan pinang kapado tampuak, dikurah diri awak sabalun ka lalok. Ko hikmahnyo kisah Isra Mi'raj. Kalau nio bacahayo awak sampai ka langik. Baa caronyo? Tubuah nan kasa asa daripado tanah, dikumbalikan tubuah nan kasa kapado tanah. Tanah dikumbalikan kapado aia, aia dikumbalikan kapado angin, angin dikumbalikan kapado api, api dikumbalikan kapado nur. Nur yang sabitah, Nur Muhammad, lalok awak di Nur Muhammad dalam pandangan makrifat awak. Lai baamalan kaji buya awak nan takah tu. Tu baa awak laloknyo. Manggarapak jo lalok awak. Lah jatuah tampeh tu lalok lai. Badoa ka lalok lai. Ah, doa lalok. Santi ya. Doa bilo tu? Doa. Bilo dapek doa tu dek awak tu? Wakatu ngenek-ngenek tu, wakatu gadih-gadih tu. Alah tuo awak, lah mangaji paham, lah mangaji tuo awak. Ah, tu doa awak lalok ciek lai tadi, mangurah diri ka lalok, dipulangan puluak ka asa. Sia awak nan sabananyo? Di sinan awak mamulangan diri awak. Indak tubuah nan kasa, malaikan tanah dahulu, tanah malaikan aia dahulu, aia malaikan angin dahulu, angin malaikan api dahulu. Api bukannyo api, malaikan Nur A'jan Sabitah. Nur Muhammad tulah cahayo nan mamancar sampai ka langik nan katujuah. Ah, tu kabake kito amalan. Lai bawiridan kaji tu jo guru-guru awak, wirid ribuan. Lai baamalan. Ha, ka lalok ditambah tu cek lai. Duduak, baco doa-doa, dibaco amaliah yang lain, terakhir dipulangan diri awak tadi tu. Tu bacahayo. Iko kadang ndak ado lalok, ndak ado doa ka lalok tu. Lai doanyo ka lalok, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa katiko TK, doa katiko gadih dulu. Lah tuo itu jo doa, ndak batambah-tambah kaji. Ndak batambah-tambah amalan. Itulah itu mangko, lai baco bismika je. Kadang ayah anak awak angko pulang di lapau jam 11, ndak ado baco doa je. Ado, lai ado doanyo, kadang angko doanyo doa urang apo? Urang lapau. Awak ka Solo lenge, cubo dak awak lah batampuak. Awak lalok lenge, mato awak lah takan. Ha, tu doa. Ado awak doa nan takah itu. Tu bairamaan doa. Kadang kalau dak iramaan deh, yo latiah bana badan lalok lah awak. Ha, kadang rabah je langsung. Kadang sadang baundiang, sadang baota, sadang bacito, laki bini ka lalok. Akhirnyo takalok je lah. Ah, tu hikmah Isra Mi'raj kito malam kini, bacahayo Nabi Muhammad lalok sampai ka langik. Kalau pengen lo kito takah itu, ha, kito amalan kaji nan takah tadi, pulangan singgah kapado gagang, pulangan sadolahnyo sampai di Nur A'yan Sabitah Nur Muhammad Nur. Kalau lawat sini. Mintak paham ka guru awak, mintak paham ka buya kito. Ka maleh jo awak wirid mingguan itu. Oi. Ka maleh jo awak mangaji paham dek tu. Ha, tu hikmahnyo apo tahu. Ko lagu je nan dapek. A lagu dapek tadi pulang Isra Mi'raj bisuak. A lagu, a nan dapek tadi malam Isra Mi'raj. Lai dapek duo lagu ciek a lagu. Den ka Solok lah nyo, cubo dak lah batampuak. Wak lalok lah nyo, mato lah takan tu. Lagu Isra Mi'raj tadi lai dapek. Lagu Isra Mi'raj nan panjang tadi, nan namo lagu tu, lai dapek di kito tu. Ndak ado dapek tu. Kalau dulu kami tu jam 12 jo guru-guru awak tu balagu-laguan di pondok sambia mangaji tarikaik tu. Mangaji awak di kampuang, mangaji jo buya-buya awak, mangaji tarikaik, mangaji paham ko jam 1, jam 2. Ah, sabalum tu, balagu-laguan kaji takah. Ndak dapek lagu tu doh. Tu ah lagu nan dapek bunyinyo. Lagu dangdut. Tapi kini lagu nan terbaru dapeknyo. Lagu dah urang pi baralek patang tu ah. Lagu tembak-tembak dodor, bang. Ah, tu lagu tu. Ah, tembak-tembak dodor. Aku, apo lagunyo, Waktu Ku Kecil. Ah, tu akan dapek tu. Waktu Ku Tolol, Waktu Ku Kecil, tu lagu je dapek deh tu. Ado urang tuo didik. Didik kini didik modern. Didik modern lai tahu awak? Dulu urang didik di kampuang ambo ko, palupo. Ilang-ilang timbua pangana tu. Sudah makan, basuah tangan, basuah piriang, latak piriang sinan liak. Sudah latak piriang sinan, ambiak piriang tu, makan lo baliak. Sudah makan tu, eh, dah makan awak tadi tu, tu. Pikun. Ha, urang didik di kampuang ambo dulu takah. Nan paliang parah bana dek ngku, diambiaknyo buang aia gadang iko, dilepohnyo ka rambuik. Ditampuangnyo aia ketek ko, diminumnyo aia ketek ko, dimandiannyo. Dak tantu dek nyo sia anaknyo tu lai. Dak tantu dek nyo sia ayah anaknyo tu lai. Adolah kampuang awak didik nan takah tu kini. Dulu lai. Di kampuang ambo dulu. Tapi kini ndak ado didik palupo tu, ndak ado doh lai. Walah tuo lah, pikun, kadang lai takana, kadang indak, ndak ado kini tu lai. Kini namonyo didik modern. Baa didik modernnyo? Umua 70 taun. Gaya anak gadih. Ah, minta pertemanan di Facebook ka ambo. "Assalamualaikum, Ku." "Waalaikumsalam, Bu." Eh, jan baibu lai, bauni sajo. Urang 70 taun di paunian, bahaso eh, dah. Eh, indak tu, sakan awak dek ibu dah deh. Mangko bana ibu nampak, mangko bana uni nampak tu. Lah bara umua ibu lah, 70 tahun baru. 70 tahun. Baibu, saharusnyo 70 tahun tu lah banduang awak kayaknyo. Payek awak kayaknyo. Kan iyo takah. Atau ndak ado namonyo doh di paibuan doh, bauni se lah. Ado ni induak amak, anu, iek, takah tu di siko. Ah, ndak ado pakai. Umua 70 tahun, pai baralek. Sabalun baralek tu dilakekan sarawa lezin, dilakekan baju nan agak ketat tu saketek. Ah, muko lah karipuik dikancangan jo badak saketek, dilakek kicu taba-taba. Ari Sabtu pai baralek, ari Kamis sabalunnyo, ari Jumaik tu lah baapa lagu ciek untuak baralek tu. Pai baralek ko naiak ka ateh pentas, ah, lagunyo Ratok Pasaman lagu. Umua lah 70 tahun, pai baralek, amuah jo balagu di ateh pentas tu. Didik model. Karako tumbuah di batu, reknyo sabana karek. Kalau lah ilang raso jo malu, bak kayu lungga pangabek. Dapek tu dah. Lidi dikabek, lah ilang raso malu tu, lah lungga kabek. Ado namo itu didik, didik modern. Sasudah itu dicaritoannyo dek Nabi Muhammad ka Abu Jahal. Dijapuik, diambiak ambo dek malaikat Jibril, dibaok ambo ka Ka'bah. Dibedah ambo di sinan, di tapi Talago Kausar, dibedah. Sacaro capek sajo kito, Bapak-bapak. Dibedah ambo di sinan dengan kalimah la ilaha illallah, dibarasiahan ati ambo. Kisah Isra Mi'raj, kisah pembersihan hati sebelum Isra dan Mi'raj. Singkek carito, dibarasiahan ati ambo, dijapuik burak. Lah dibaok ambo jo burak, pailah ambo Isra wakatu itu. Di urang sabalun Isra ko, dibedah dulu, dibarasiahan ati dulu, dibarasiahan ati dulu. Sabab manusia ko, kalau iyo ka barasiah ati awak, ado tigo induak angkang panyakik ati nan ado di awak. Bara induak angkang panyakik ati? Tigo. Nan partamo kibir, takabua. Nan kaduo sombong. Nan katigo riya. Tu induak angkang panyakik tu, ketua gadangnyo. Barasiahanlah induaknyo nan tigo tadi tu, insya Allah barasiah sampai ka dalam. Tigo tu mintak kaji ka guru awak. Baa nan takabua sabana takabua, baa nan sombong sabana sombong, baa riya nan sabana riya. Lah barasiah ati Nabi, alah dibarasiahan dengan aia talago Zam-Zam sabanyak tigo kali. Basuahan nan partamo, basuahan tubuah nan kasa, tubuah a'yan kharajiah. Basuahan nan kaduo, basuahan a'yan sabitah, basuahan tubuah nan batin. Basuahan nan katigo, basuahan ruh dengan bersih menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangko bauduak awak lai tigo kali basuahnyo. Basuah nan partamo, mambasuah barasiah, ndak ado banajih. Basuah nan kalua, basuah yang di dalam dan batin. Doso-doso tangan nan ado di awak. Tangan ko badoso, bantuaknyo ketek ko. Kunik urang ringan je deh. Mintak den kunik salai yo. Keceknyo. Sambia manakua, "Yo ambiaklah," keceknyo. Mamintak inyo, maambiaklah inyo. Tibo urang punyo tu, "Yo ambiaklah." Bara, cieknyo. Diambiak daun kunik, dimintak daun kunik ko ciek, diambiak daun kunik ko tigo alai. Kan badoso tangan awak tu. Kironyo ampu jan tunjuak ko bacukia lo ka bawah. Dapek lo ampu kunik duo buah sagadang ko. Nak badoso tu. Ah, itu basuahan partamo, basuahan kaduo, sampai basuahan katigo. Iyo ado basyariat, iyo ado bahakikat amalan kito ka. Syariatnyo kito mambasuah tubuah nan kasa, hakikatnyo kito mambasuah tubuah nan di dalam. Makrifatnyo barasiah kito kambali kapado Allah, kapado Allah. Baa katiko kito bauduak tu, bakayakinan kito seakan-akan ko uduak tarakhir kito. Baa kito laksana mamakai baju, bakayakinan kito, yakin awak, lun tantu baju ko awak nan ka mambukak lai. Kan iyo takah tu? Lun tantu lai. Bisa jadi awak nan malakekan baju kini, buliah jadi urang beko nan mambukaan baju awak. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dak ado jaminannyo di awak tu. Awak nan malakekan baju kini, awak nan mambukaan beko. Ah, itu tentang kebersihan hati untuk perjalanan Isra dan Mi'raj. Lah barasiah hati Nabi? Alah. Alah barasiah hati awak? Alah. Alah barasiah hati awak? Alah. Alhamdulillah. Ah, Isra awak lah. Pulang awak lah. Iyo. Iyo, pulang awak lah. Awak lu Isra lah tu, ah. Ah, jam 1.30 baleh hari, baa ko buah, baa ko ka disambuang, bilo-bilo lah disambuang lah, ya. Baa ko ka Isra jo awak ko. Ka Mi'raj jo awak ko. Jadilah barasiah kito Isra awak. Isra kito dengan Isra Nabi wakatu tu dicarito, carito Nabi kan. Isra Nabi dengan burak. Naiak Nabi ka ateh burak, parantian partamo tibo di Thaibah, di Madinah. "Inzil ya Muhammad, fasalli rak'atain," turunlah engkau ya Muhammad, solat engkau duo rakaat. Sasudah Nabi sumbayang, "Tahukah engkau, wahai Muhammad, di ma engkau sumbayang tadi tu?" "Dak tahu ambo doh, malaikat Jibril." "Di ma ambo sumbayang tadi tu?" "Engkau sumbayang tadi di Thaibah, di tampek engkau dimakamkan nanti, di sinan engkau sumbayang." Parantian naiak Nabi ka ateh burak baliak, naiak Nabi baliak, bajalan burak, parantian kaduo tibo di Madian. Madian ko sajan Musa. Di ma Nabi Musa dikaja-kaja di tentara bala Firaun tu. Panjang lo carito tu. Parantian nan katigo, Nabi baranti di Bukik Tursinina. Bukik Tursinina ko bukik tampek Nabi Musa badialog lansuang jo Allah Ta'ala. "Ya Allah, ya Tuhan, ambo ka pai parang, ambo ka pai malawan Firaun, dak ado sanjato di ambo doh. Firaun tu urangnyo, kaum Firaun tu, Bani Israel tu kaumnyo urang punyo sihir, punyo alaik banyak. Ambo ndak ado basanjata doh, ya Allah, ya Tuhan, agiah ambo sanjata." Kalau sanjata kaum Firaun tu ilmu sihir. Agiah ambo sanjata, ya Allah, ya Tuhan. Dia anan kato Allah Ta'ala ka malaikat, ka Nabi Musa, "Hei Musa, campakan tungkek engkau tu." Dicampakan dek Nabi Musa ko tungkek. Sakatiko itu barubah tungkek ko manjadi ula sakali. Mancaliak ula tagak tu, lari Nabi Musa. Lari ka ateh, lari ka bawah, lari ka mudiak, lari ka ilia, anak kato Allah Ta'ala, "Hai Musa, baa kok lari engkau?" Sagadang itu ula nan nampak di muko kapalo ambo, ya Allah, ya Tuhan, takuik ambo. Masuakan tangan engkau ka muncuangnyo. Bara ujian Nabi Musa kato tu. Awak takuik ula gadang, masuakan tangan ka muncuang. Dimasuakan, sadang takuik tibo tu, sadang cameh tibo tu, dimasuakan tangan tu ka muncuang ula tadi. Sap! Batuka ula ko manjadi tungkek. Eh, tungkek wak tadi kiro wak. Ha, mukjizat Nabi Musa, tungkek baliau bisa manjadi Ya Allah, ya Tuhan, ari malam ambo ka bajalan jauah, ndak nampak dia jalan di ambo tu. Kalam, ampu kaki jo awak je ndak nampak dek awak. Agiah ambo lampu, agiah ambo senter. Kalau malam kalam tu senter nan paralu dek awak. Ya Musa, masuakan tangan engkau ka dalam katiak engkau. Rak Nabi Musa. Ambiak tangan ko masuak ka katiak. Lah Musa, Allah Tuhan lah masuak ka katiak. Kalua tangan engkau tu. Dikalua dek Nabi Musa tangan. Kiro lah bacahayo tangan. Lai bacahayo. Tangan Nabi Musa sudah dimasuakan ka katiak ko bacahayo samo. Ndak tangan ambo, tangan Nabi Musa. Iko lah takantuak ko tu, Pak. Iko ndak manyambuang tu carito lai kan. Lah takantuak, Pak, lun. Bacahayo tangan Nabi Musa. Disigian dek Nabi Musa ka batang kayu, ka pucuak-pucuak duyan, ka batang kambia. Disigian kalua, nampaklah jalan. Ah, mancaliak lampu di tangan ko, ya Allah, ya Tuhan, baa caro mamatiannyo ko. Ndak ado kontak yo doh. Kalau lampu awak saisuak ado, anu namo, oh, anu namo, patiak-patiak baa lo namo tu. Ndak, anu namonyo kalau awak senter basi lamo, kalau lambok baterainyo dimasuakan piti mati ka dalam. Jadi ado awak siko tu. Ah, dimasuakan piti mati ka duo buah ka dalam tu. Tarang lo baliak. Ah, kan ado, anu namo, kontak, apo namo tu? Eh, ndak patiak-patiak doh tu, nah, tu nah. Tu awak jo bagian namo, namo tu. Baso awaknyo apo tu, Bang? Ah, nah, timah awak masuakan. Timah rokok, awak baguluang ka dalam. Apo namo itu tu pamati-matian? Kalau caro awak kini, kontak, eh. Baso saisuak, apo namo tu, Pak? Tuning, eh? Apo namo tu? Cikonek, eh, apo namonyo? Kan bapatiak batulak tu satiok. Makontaknyo ko Allah Ta'ala, ndak ado kontak baa caro mamatiannyo itu. Takah ko jo taruih. Ah, masuak katiak ko dek Musa, masuak katiak ko dek. Ah, dikaluaan dek Musa tangannyo. Ah, tu caro mamatian. Masuakan tangan ka katiak, maiduikan. Mamatiannyo, kironyo katiak ko sumber nan sabananyo. Iyo, Pak. Awak manusia ko kalau lai rancak katiak awak, sehat awak, lamak lenggok awak ko mereka. Kan iyo? Cubo urang caliak urang damam, ah, maronok jo mereka ni. Ndak nyaman katiak tu. Kalau di Buya dulu bawiridan sudah bauduak tu awak, ah, dilap katiak awak tu jo aia uduak. Iko ndak carito bagarah, buku kaji bana tu. Ah, rasionyo tu bisuak lo kaji tu, buka kajinyo. Ah, rasio tu ko supayo dimasuakan aia uduak tu ka katiak awak. Ah, bisuak lo ambo sampaian kajinyo. Yang pantiang kini amalkan. Salah satunyo rasionyo adalah untuak kesehatan awak. Sehat nan di dalam ko raso. Ah, tu di ma kajadiannyo tu di Bukik Tursina, sumbayang Nabi di sinan duo rakaat. Sudah sumbayang, ah, paratian nan kaampek, Nabi tibo di Baitullah. Paratian nan kalimo, Nabi tibo di Baitul Maqdis, di Masjidil Aqsa, di Palestina kini ko. Limo parantian, ah, tu hikmahnyo, baranti sahari samalam. Limo wakatu sumbayang sahari samalam. Nan partamo, Thaibah. a nan ado di sinan tanah. Yang kaduo Madian, a nan ado di sinan aia. Yang katigo Bukik Tursina, a yang ado di Bukik Angin. A nan kaampek Baitul Lahmi, a nan ado di sinan api. Tanah, aia, angin, api. Lah kito pulangkan nan ampek tadi tu, masuak kito ka Baitul Maqdis. Rumah nan suci. Ah, tu kaji wak nan ampek tadi tu. Tanah, aia, angin dan api. Lah barasiah, lah tibo di Baitul Maqdis, masuak Nabi Muhammad ka dalam musajik. Azan malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandanga azan malaikat Jibril, turun arwah para sakalian nabi dan rasul. Jak mulai dari Nabi Adam sampai rasul terakhir, turun wakatu tu di Baitul Maqdis. Lah bakumpua sadolahnyo nabi dan rasul dalam musajik. Lah sumbayang sunaik duo rakaat. Ah, sumbayang deh, kamaik malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nan kato malaikat Jibril, "Hei, Adam, engkau imam. Engkau yang tuo." Hai Nabi Adam. A nan kato Nabi Adam, "Malaikat Jibril, minta maaf. Ambo ndak amuah imam, ambo ndak talok imam. Ambo badoso. Sabab gara-gara ambo taniayo anak cucu dek ambo." Ndak amuah Nabi Adam jadi. Dek a tu, dek bado. Kini urang apak-apak, ibu-ibu, ka sumbayang ka musajik, kalau ndak inyo jadi imam tu, ndak amuah sumbayang ka musajik. Saraik jadi imam ko banyak. Gadang pahalonyo, gadang amanah, gadang tangguang jawabnyo jadi imam tagak di sinan tu. Mangko e sumbayang sajadah awak bapuluah ribu surang awak basadakah ka ungku, ndak ungku. Lu gadang ka itu bagai. Sumbayang sajadah awak tiok hari Jumaik pagi. Iyo bana, eh. Ah, sadakah awak agak bapuluah ribu surang untuak ungku nan sumbayang, nan maimami awak tu, ah, alun gadang dia tu. Barek tanggungannyo, barek tangguang jawabnyo jadi imam, imam urang. Mambaok urang kapado Allah Taala bajamaah jo awak ko. Kadang sarek rukun. Kalau diinggo-inggo bana, ndak ka talok urang jadi imam ko dah. Ndak ka talok urang mangisi surau ko. Angko lah amuah guru awak tingga di siko. Alun babini doh lai. Ah, tu ndak jo namuah ka surau. Eh, alun, alun lai dah. Alah alun. Alun lai satu apa. Kalau alah tu diundang ya, ambo dulu. Alun, alun tahu, alun ado sih. Ah, ka ambo mancarian atau awak ka mancarian? Hah? Untuak awak, untuak ambo? Iyo, ungku ko, ah. Awak mancarian atau ambo mambaok ka Singgalang mambaok ko? Ambo baok ka kampuang. Iyo, di siko carian. Iko bapadian jo ungku di surau. Ah, namonyo tu, kalau kampuang ambo namonyo tu. Ayam batalua di ateh padi, tapi mati dak makan. Ikan baranang di dalam lauik, tapi mati kahausan. Ayam batalua di ateh padi, mati ndak makan. Lauak baranang di lauik, mati kahausan, mati gara-gara ndak minum. Ko awak ungku di siko badudukan. Atu bacaliak-caliak jauah ja. Baa ndak ajan baa. Atau takuik mancaliak ungku ko babini, palakian anak awak jo ungku, anak nan ka banyak, cucu nan ka sambuah. Dek itu ndak baa kan. Ah, kalau indak taun Isra Mi'raj bisuak, kalau indak juo den ambiak urang siko doh, bawa-bawa je lah ka kampuang. Ah, itu tu sudah Isra Mi'raj, tanyo bana apek mato jo ungku tu ko. Ambo sangaik itu lo pandai ambo nyo. Ah, itu tu kalau tarak iyo bana, ah, tamu je lah ungku tu beko. Ado ambo beko, kok tibo-tibo di mandoa salamaik lah, ndak baa, ah, kabanyo ambo nanti. Lah, tibo di ma kaji awak tadi tu? Hah? Tibo di Baitul, untuak jadi imam dakmuah Nabi Adam. Ui! Ui ko Daud. Daud, ai Imam Daud. Kato malaikat Jibril. A nan kecek Jibril, ambo ndak amuah jadi imam. Suaro engkau rancak, Daud. Apabilo kalua kato-kato di muncuang engkau tu, ah, buruang tabang tatagun-tagun, aia lalu taanti-anti. Ado pitunang Nabi Daud tu, tagak manih, duduak manih, suaro aku, suaro inyo, tadanga dek inyo, takana dek inyo, takana dek inyo, ndak amuah lalok matonyo, ndak amuah lalok matonyo, bisuaknyo pai ka rumah. Tu doa pitunang Nabi Daud nan kini tu, Nabi Daud nan dulu tu. Rancak suaro Nabi Daud tu, "Engkau imam, ya Daud." Ndak, ambo badoso. Baa badoso ambo, hai malaikat Jibril? Ambo suruah urang pai parang, ah, tingga bini ang. Ah, bini urang nan tingga ko nan ambo pabinian. Badoso ambo. Akhirnyo Nabi dan banyak rasul yang sanggup tu ndak amuah jadi imam, mengkemukakan kesalahannyo. Bijaksana malaikat Jibril. Ditangkok tangan malaikat, malaikat Nabi Muhammad, dek malaikat Jibril, dibaok Nabi Muhammad ka muko, ka mihrab untuak jadi imam. Itu makonyo Nabi. Ah, Nabi Muhammad, Nabi imamnya para rasul, khataman nabiyyin. Nabi Muhammad penutup nama para nabi. Imamnya para, dak talok dek Nabi nan banyak rasul nan sambuah tu jadi imam kalau ado Muhammad di sini. Takah itu bana barasiahnyo junjuangan kito. Lah sudah Nabi sumbayang, lah sudah Nabi sumbayang kalua, Nabi, malaikat Nabi nan sambuah tadi tu lah kambali ka tampek masing-masing. Nabi Muhammad kalua di masajik, dianta Nabi Muhammad tu aia tigo galeh. Bara aia, bara galeh tigo, bara aia, galeh. Bara galeh aianyo, bapak-bapak, ibu-ibu. Kiroe kalau ka Isra Mi'raj ko awak tigo galeh aianyo. Iyo, kalau ka Isra Mi'raj jo kito taun bisuak baliak, Pak. Aia tigo galeh aia. Aia partamo, aia putiah. Aia yang kaduo, aia susu. Aia yang katigo, apo? Ndak tu tibo tatalua tadi. Awak raso kayu bana lah. Lah di bibia lah tapi cawan raso tadi dengan tatalua tigo lengkek. Aia yang katigo, aia tuak. Jadi, kalau ka Isra Mi'raj jo kito taun bisuak baliak, ado aia tigo di ateh meja ko lah. Aia putiah, aia susu, aia tuak. Ikhtar ya Muhammad, dipiliahlah dek Nabi Muhammad aia susu, diminum sakatiko. Bana engkau, wahai Muhammad, untuang lah aia susu engkau minum. Tapi sayang Nabi Muhammad, dak sadolahnyo engkau, dak engkau abihan. Ah, baa lai. Ndak ado carito lai. Bialah buah, biar malaikat Jibril, ndak ado carito lai. Lah kato lah sudah takatokan, karajo lah sudah dikarajokan, fi'il lah manjadi perbuatan, sapatigo diminum. Mako sapatigo kito yang hadir malam kini, mako manangah Isra Mi'raj. Nan duo patigo lai takama-kama pai. Ah, untuang lai ndak aia putiah engkau minum. Kalau aia putiah engkau minum, amba di umat engkau, wahai Muhammad, amba sumbayang, amba mangaji, amba bajamaah, amba mananti wakatu sumbayang, amba basadakah, amba babini. Dak babini-bini doh. Dak ka balaki-laki doh, ndak inyo ka marajo sunnah Nabi ka. Amba je iduiknyo. Tapi malang lagi engkau, ya Muhammad. Untuang dak aia tuak engkau minum. Kalau aia tuak engkau minum, ya Muhammad, mabuak umat engkau ko sado alahnyo. Mabuak babini je lah, kan. Tambah bini, tambah bini, cah babini, cah bini, cah carai, cah babini. Antaro Baitul Lahmi dan Baitul Maqdis, Nabi manampak 17 pamandangan. Duo nan rancak, 15 nan buruak. Karajo umaik manusia. Ka dibaco tu apak-apak bebo. Dibaco juo ciek, yo. Lah sangado baleh hari baco tu. Baco tu. Dibaco sinan. Nan rancak urang manyabik padi, yaitunyo urang yang gemar basadakah. Yaitu nan kaduo, kuburan harum, yaitunyo kuburan Siti Masitah, kuburan orang yang mempertahankan keimanannyo daripado batuhan kapado Firaun, bialah mati di dalam kancah digoreng dek Firaun. Tu nan eloknyo, partamo basadakah, yang kaduo mempertahankan keiman. Nan buruak lai, nan buruak baa ka dibaco juo. Parangai awak jo salah jo kanyo. Lain dah baa. Nan partamo kito piliah je. Urang padusi nan dikabek kakinyo dikatehan, kaki kateh digantuangan tu, kapalo ka bawah. Maaf, bapak-bapak, ibu-ibu, payudara ko diantak jo basi angek sampai ka balakang. Kamaluan diantak jo basi angek sampai tembus ka balakang. Ya malaikat Jibril, baa urang ko, sia ko? Umat engkau, wahai Muhammad. Umat ambo yang baa ko, Jibril? Nan baa umat ambo urang ko nan ditakah ko azab, eh? Umat engkau yang berdandan, babadak, bagincu kalua. Di rumah bau kambiang jantan dek baunyo. Kok pai kalua lakek gincu, lakek badak, lakek parfum. Orang yang berhias tidak bukan untuk suami, melainkan berhias kepada orang lain. Jadi ambo berharap ka ibu-ibu, urang gaek ambo yang hadir malam kini. Gincu awak yang ado kini ko bisuak pagi je buka. Nampakan ka laki awak malam kini tu. Lalu. Pai tadi nampak dah nyo. Tu sabanta nan caliak. Kok babadak ko, kok untuak ungku, kok untuak laki awak tadi kah? Kok untuak sia? Kok untuak ungku, kok untuak laki awak? Eh? Untuak laki awak. Jadi lah labiah dari laki awak tu baru awak pacaliakan ka ungku dah. Alhamdulillah. Laki partamo tu. Nan amat barah, bapak-bapak, ibu-ibu. Kadang ambo awak lah barumah tanggo ko, memang iyo gak barek berhias urang padusi ko di hadapan suaminyo. Gak barek ati ko raso. Tetapi itu pahalo nan paliang gadang. Kalau kito tinggalan lo, dibali dek laki awak gincu jo pitih karajo 100 sahari. Tetapi nan menikmati ndak laki awak doh, ungku nan menikmati di situ. Tu kan babayo karajo tu, Pak. Kalau takah tu, enggak, kecek laki awak, pai lah jo ungku tu. Balaki lah ka jo ungku tu. Dapek lo ungku nan apo dah jadi baok lo dek ungku bini ko lah. Ado tu dek kito ndak membesarkan suami awak, ndak berhias untuak suami awak. Dosonyo di awak, kaki kateh nanti, kapalo ka bawah, payudara awak nanti dicucuak dek malaikat di dalam narako nanti. Jadi, banyaklah berhias awak di hadapan suami awak. Tu nan buruak. Ado pamandangan, yaitunyo urang yang barandam di darah nanah, di sungai darah dan nanah. Urang yang mamakan riba, Urang yang mampagunjiang anugerah, mamakan, baguntiang lidah. Ado dagiang rancak, ado dagiang busuak. Dagiang busuak nan dimakan, dagiang rancak dicaliak-caliak jauah. Ah, urangnyo tu, laki ado, laki urang nan katuju dek. Bininyo ado, bini urang katuju. Nampak anak urang ai takana jo anak awak. Nampak bini urang alah lupo jo bini awak. Ah, tu ujiannyo di awak. Ah, itulah sekadar pemandangan nan nampak dek Nabi. Salabiahnyo di lain hari kito sambuang, apak-apak, ibu-ibu. Tari Nabi Isra dan Mi'raj, naiak Nabi, artinyo Mi'raj. Mi'rajnyo Nabi wakatu tu tibo janjang dari langik. Ciek ameh, ciek perak. Bapijak Nabi ka perak, bapacik Nabi ka ameh. Ma nan ameh, ma nan perak. Ameh adalah akhirat, perak adalah dunia. Saat kito takbir, Allahu Akbar, Allahu ameh, Akbar perak. Allahu usalia. Para urang tasawuf mangatokan, apak-apak, ibu-ibu, niaik sudah, takabia jatuah. Takabia jatuah, sumbayang salasai. Ado kunci di sinan. Takalo kito ka takbiratul ihram, di sinan tajatuah makam kito, makam mi'raj. Nyato nan manyambah sifat, nan disambah zat yang manyambah si wujud am. Wujud am aratinyo wujud. Wujud aratinyo ado, am aratinyo lengkap. Baa lengkapnyo wujud am? Tujuah sifat Tuhan nan ado di kito. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, dan kalam. Itu tu, itu si wujud am namonyo. Wujud aratinyo ado, am lengkap kasamonyo. Sifat Tuhan, nyato sifat manyambah zat, nyato wujud am manyambah wujud muhad. Wujud yang satu, wujud muhad, zat Allah samato-mato. Jatuah takabia awak di sinan. Mangko bapasan guru awak, niaik lu. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Dalam mambaco niaik, ditasdikan, dibaco jo muncuang, ditasdikan dengan hati. Ajaleh singajo awak, kasad ta'aruf awak di sinan. Di saat kito mangkek takabia di sinan. Nyato nan manyambah, nyato nan disambah. A isi sambah, dima duduak tampek manyambah. Dima tubuah nan kasa awak, dima tubuah nan batin awak wakatu itu. Ulang juo kaji kapado guru awak. Naiak Nabi lai. Langik nan partamo Nabi Adam, langik nan kaduo Isa dan Yahya, langik nan katigo Nabi Yusuf, langik nan kaampek Nabi Idris, langik nan kalimo Nabi Harun, langik nan kaanam Nabi Musa, langik nan katujuah Nabi Ibrahim. Ya Muhammad, banyak umat engkau baladang di dunia, panen nanti di akhirat. A ladangnyo, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ringan pado bacaan, barek pado timbangan, dinaikan ka timbangan akhirat, barek daripado dunia saisi-isinyo. Babanyak mambaco. Ka pasan Nabi Ibrahim ka Nabi Muhammad. Singkek carito, apak-apak, ibu-ibu, taruih Nabi ka Sidratil Muntaha. Subuh ka Rafraf Mustawa Rahman sampai ka Hadratul Qudusiah. Qudusiah bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-tahiyyatul, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan kato Allah, dijawek dek Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah." Kato Nabi Muhammad, dijawek dek Allah Ta'ala, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mandanga dialog langsung Allah Ta'ala dengan Nabi Muhammad, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." A nan kato malaikat di ateh langik sadolah, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Dialog langsung Allah Ta'ala dengan Nabi Muhammad. Di sinan kito mambaco At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah dalam sumbayang kito. Dima tu apak-apak, ibu-ibu, saat kito tahiyat akhir. Dilipek tigo, dikambangan duo. Ma nan dilipek? A'yan kharajiah, tubuah kito nan kasa. A'yan sabitah, tubuah kito nan alus, tubuah nan batin. Ruah tamangih sumangek dek kito. Ah, tu nan tigo nan kito lipek. Ma nan kito kambangan duo ko? Wujud am dan wujud buhat. Wujud sifat Allah, wujud buhat zat Allah. Di sinan makrifat kito mambaco tahiyat. Nan diundang lah datang, imbau lah tibo, dek kau taragak, di ambo tacinto, ya Muhammad. Sa'al ya Muhammad. Mintalah, wahai Muhammad. A nan katuju, a nan taragak, a nan nandak engkau, mintalah, ya Muhammad. Ambo ndak ka mamintak doh, ya Tuhan. Khalilullah lai kau agiahan ka Ibrahim. Zabihullah lai kau agiahan ka Ismail. Kalamullah lai kau agiahan ka Nabi Musa. Ambo ndak mamintak. Sakuruih-kuruih bapak, anak ka baragiah ka bapak. Sagapuak-gapuak anak, nan anak iyo ka baragiah ka bapak. Dek engkau ndak mamintak, iyo ambo nan ka baragiah, ambo agiah engkau gelar Habibul. Baa nan Habibullah tu? Kekasih Allah, kekasih Tuhan. Di selain Nabi, Rasul Allah, utusan Tuhan, dan kekasih Tuhan. Taruih sayang ambo kapado engkau, ya Muhammad. Sia urang nan bardoa, dak ado engkau di sinan, dan tulak batak doanyo. Dima ado aku, engkau ado lo di sinan. Dima ado Allah, ado Muhammad di sinan. Ah, carilah dek kito, ma nan Muhammad. Muhammad tiok-tiok diri awak ado. Ma nan tantu Muhammad dek awak. Ma nan zahir Muhammad, ma nan batin Muhammad, ma nan awal Muhammad, ma nan akhir Muhammad. Kito duduakan baliak jo guru-guru awak. Dapek gelar Habibullah, diagiah parentah sumbayang 50 wakatu. Singkek carito, kurang ka kurang, sampai sumbayang manjadi limo. Dapek sumbayang limo, Nabi pulang ka Makkah hari lah Takah itu Nabi Muhammad mancari tuan Kisra, Isra Mi'raj ka Abu Lahab. Ah, tangango Abu Lahab mandanga. Takantuak Abu Lahab mandanga. Tidak Abu Lahab. Abu Lahab di situ. Sapanjang tu carito kan takantuak lah. Takantuak Abu Lahab. Ha, lai ka pulang Abu Lahab lai ko. Takantuak. Baa tu salah mangecek tadi, baa tadi tu. Atakah tadi dari jam 9.30 tu, bacarito tadi sampai jam 12 kurang 10. Ah, tak salamo tu lah kiro-kiro Nabi Muhammad mancaritoan ka Abu Lahab, sahinggo Abu Lahab takan, auih labiah ai. Ko piriang lah tabaliak-baliak ah. Ko untuak awak antah lai ado jo indak nan ka tingga. Caliak tu, Pak, tabaliak piriang ai. Ai, cicak lah tahu jo lai. Ah, nan kato Abu Lahab, iyo Muhammad. Sapanjang tu carito tadi, carito ambuih-ambuih. Carito anak-anak. Carito, ah, carito tu. Carito lala, ndak kaji tu doh. Ungku diundang kamari pi mangaji, ndak pi balagu doh. Ndak kaji tu doh. Kalau ado nan ndak mangecekan kaji dari awal sampai akhir tadi, ah, tu Abu Lahab nyo nan kini. Kok balagu nan awak tadi kan lain lagu nasihat, dak? Lagu tembak dor-dor kan dak ado kalua tadi. Ha. Di ma engkau mandi ko tadi, Muhammad? Di awai kaniang Nabi Muhammad. Damam engkau ndak? Sakik engkau kan ndak? Ndak ado ambo sakik tu. Baa kok takai ko carito? Carito ah, carito tu, carito Isra Mi'raj kakak ko. Ndak masuak di aka je tu. Tagak engkau tu. Tagak Nabi Muhammad. Ah, cubo angkek kaki nan kida. Diangkek dek Nabi Muhammad kaki nan kida. Angkek caliak ya Muhammad. Diangkek nan suok, diturunan nan, angkek kaduo-duonyo. Jatuahlah ambo nyo, Pak. Ah, kan nyo gadang otang kau. Sajangka kaki dari bumi, ndak bisa engkau tagak doh. Ko ka langik nan katujuah otang. Urang Tanjuang gubalo kabau, andak ka pai ka Saruaso. Ota mambubuang ka langik ijau, rokok kawan basembah juo. Ota ka langik nan, rokok kawan disembah juo. Dek a tu mangko takai tu Abu Lahab, karano baliau manarimo kisah Isra Mi'raj ko jo sanad, jo aka sajo. Indak dipasaratoan dengan iman.